Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi bersama saya Dian Biduk. Apa kabar kalian semuanya? Semoga sehat-sehat selalu dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan teman-teman semoga diberikan rezeki, dipanjangkan umurnya. Oke teman-teman, hari ini kita mau review pembuatan perahu kayu. Lanjutan part 3. Sekarang kita lanjut ke part 4. Oke teman-teman, ikuti terus videonya sampai selesai.